Sun chu hi Maikhuli dawr venga mi Oliver han underwear an lo hawng a, ṭha thei khawp el a. Hi ka en, ka en a, ka lak ding maw, ka lak naw ding maw ka ta, pawisa hlakin pai lo. Ding naw ting tein Haflong a theng ka laibung pa Hezekiel Lungṭau. Wow. Ama hi lai na um a. Hi la ro, hi tak mi ta hi ka lak ding chu ang ta hi ti lawm a um khaw, laibung nei man a um hi. Laibung. Lawm a um ra sek khawp el hi. Ka laibung pa Hezekiel hi hi pa ni Lungṭau. Ana Lungṭau hai, Lungṭau hai chu in check bak a. Laibung nei man a um khoi ke i ma la gift ve ngei ngei ka ti. Far hai dawr khawm a awm tho an nawm maw. Far hai dawr ni bawk. Hi mi ki fana ropui rap ta ki in tight matin rek tapin ka bun ti ti chu. A rek den tap ding an. Boxer hi chu laibung kei en ro hi boxer chu in zat a rei bun na ka maw. Hi ka dit le boxer ti ve le chu. Hi chu in rang rek rak de tapin hoi ni u. So, lawm a um khaw ka laibung pa hi, dam sawt ro laibung. Mangṭha mang inla, dam sawt inla, hi underpant ei thlaw ni chu ti, lawm a um nasa.